Di urang kampung inangan agam, hati ka senang jino bersatu. Pegat penajuh rukun makanan, jakjuk masanyan kepada tengku. Buka puasa entre malam, jaga petimang segala dumpu. Urang lam kuta yakin hanaban, rukun makanan tiga gebantu. Sabab lambut God giyu oleh Tuhan, dalai pi buat perang ni oleh Rasul. Cut ali piuh kanal he malam, tema oleh nyan lun pegah buhu. Ne pegat surat tema di sinan kepada letnan serisan satu. Kereta putih Daud yang hitam, ulun kemarang nyopat bak kubu. Gekencut ali nama lun tuan, sino di kandang bak kubu tengku. Masjid tatupat tinggal lun tuan, jan mangat badan kena tapeke. Kamu praktika gata heletnan, baik lady pekan kena taling ke pucit bede dengan senapan, ke roh agam manok meiku. Nyopacut ali yang sabi lawan, puhan tak datang jacok temon bu. Kepada letnan suratnya lun boh, lun yu babutro ubak serdadu. Lun yu ba surat bak gata butro, awak lun suruh bek tak pelaku. Menan aturan jaman raja boh, urang pesuruhan gejuk karu. Hanje tatun aturan geboh, menan habatro bak tengku-tengku. Menya dalam perang undang tak sampo, berhancur tubuh hanjet ken sapu. Undang-undang perang tak kaji betruh, mehata teah segala jet puak. Kena kajakah he tuan letnan, dengan geliwang lun meci su'ua. Han kajak kena kamu jak kenan, jet lun beri bintang pangkat bak takua. Hana lun takut ke bede panjang, anak senapan lun niat temon bu. Dengan kuasa Khaliqur Rahman, anak Maryam lun niat boh labu. Menan ke haba dalam suratnya, ubak pahlawan nejuk le tengku. Ubak pang usuh ne yu barijang, ubak seresan kepala regu. Hingga pang usuh katruh ne kenan, surat kiriman nejuk le laju. Lia gejo surat ubak kemendan, pang usuh yohnyan gua bak tengku. Lia sambut surat tuan kemendan, kede dalam jijak balaju. Ji mehai tantra pangkal seresan, ji mehai kenan awak serdadu. Lia nyanji buka surat kiriman, narik di sinan mesia ia madu. Habis ji baca ujungan uram, awak seresan mekulek taku. Bunolun pegah buhu mateu, hanasib buhu megisa ba'a. Letnan seresan ji mehai laju, kenan bak bangku mesapingan meja. Lun mehai gata kena ulepu, surat bak tengku singkit had haba. Cuba takalan ngan sigra laju, habaran tengku sangat tak bisa. Habis ji baca alam hati karu, kajing yang laku buatan yang kakak. Temaji tanya liletnan satu, pakriban laku mufum bak gata. Menurut lun pam surat ulun singah tak maju kenang kutika. Mufum bak kamu bek ragu-ragu, surat ke tengku tabalah tema. Letnan lemboy sa pika setuju, surat ke tengku jikirim lanja. Ban lia rapat letnan cok buku, ji tulis laju ngan mata pena. Surat cut ali kamu kamu pum dempu segala haba. Cut ali pesan kamu bak laju, kenan bak tengku ukuala daya. Lun laki tanggung mesiga minggu, watai geyu kamu meteka. Mepreh perintah kepala regu, pajan yang geyu kamu sempurna. Kamu jak kenan daerah kubu, bak tempat tengku khadam aulia.
Tadu wak bak tetap baik karu-karu, yang hajat tengku kamo sempurna, di kamo jina meturut payu, betat bak tengku pedih tat haba. Ada je jina melaka bantu, kamo ngan tengku baik lejit dawa, mehan medawa gata setuju, tengku han karu rakyat han fana. Pikiran kamu baik keliru, harap ke tengku serta tantra, newa ugampung ngan jino laju, baik ne tenapsu badan ne muda. Sayang tak judo anak keliru, jikalan laku ayah jihana, dalam puasa hati jikaru, belanja dapu hana sokira. Tengku tajak ngan jino laju, baik hana mepu salahan gata, baik tengku takut hanji pelaku, kamo tentaku kedih bak raja. Nyawang di kamo bulai di tengku, lonjak mengadu bak tuan besar, mesyentar hati kamo ke tengku, ada napaku hana meguna. Mati rakyat nanggro keliru, holun bapaku syedara hana, hati lun tadwah kepada tengku, bejen memadu getanya dua. Narit bak kamo peingat laju, saleh bak tengku hana mulia, ingatan kamo menan ke laju, ingatan tengku saleh krihaba. Dilun han galak ke bintang paku, asai baik karu rakyat lam dunia, memusuh rakyat hana perlu, kepuan paku nanggro lam guga. Bak lon ka abeh wasiat ke tengku, lon turut payu asai baik cidra, salim hormat bak letnan satu, hadapan tengku nya ali muda. Sajan panglima dengan sirdadu, kamu mengaku tidak mengapa, lelaki maah buat yang kalalu. Getanya tengku bekli medawa, surat pi siap jelipat laju, teken di buku sebagai tanda, mehele upah ja intal laju, kepada tengku kuala daya. Lepas utusan jain tak surat, lain riwayat senambung haba, letnan lemboisa buka riwayat, jipa dua pakat suku Belanda. Jino getanya rasa mekarat, pakri tak ingat jalan bicara, di tengku Mahmud lepas gekarat, gepreh bak tempat kubu aulia. Menyahan tajak kata deng adat, malebak rakyat getele raja, jino tak pegah narit yang tepat, tak kirim surat ukuta raja. Ubah kolonel tak putar kawan, jino bercepat ia kirim tantra, talake bantu tantra yang kuat, betan mekarat wateta Gaza. Bandung setuju ban letnan pakat, hana mesapat yang pernah dawa, letnan lemboisa jiputa kawat, minta menghadap kapitan tantra. Jibuka haba dengan cara tepat, jikena hajat kamu menghaba, kamu dilamno sukaran tatat, jikirim suratnya ali daya. Jiwajak kamu ke debat tempat, nyan kejit kawan kena lun puta, menyahan atro tantra tambahan, di kamu pihan mejak lama Gaza. Maka dijawab oleh kapitan, kapre lun tanyang ubah panglima, kapitan kirim ubah telegram, ke hadapan kolonel tentera. Yang fon disebut takdim hormat, hendak menghadap bacut nahaba, letnan dilamno jatuh melarat, karena sabab lam haru-hara. Tentera Cut Ali megah rametat, nyan kerja sebab tenamah benar, bila ku tamah tentera ulamno, pakri banjino lun jawab haba, seut panglima ji jawab menau. Katimang kedraw medum memada, tantra di Aceh lun kirim jino, banli hamerno tamat sikula.
Yang pangkat letnan lun beri mepedro, yang rago-rago bak mak senjata, pangkat seresan pina mepedro, lain sinaro sirdadu Jawa. Cuba tak timang memadadumno, menyahan sampo tak ingat tema, naban tayo ja tak pegah dudo, mangat lun bunyo bak jeb-jeb tentera, lun beri perintah bak sago-sago, dah siri ura lun yu serentah, pekakah cukup Bandung na bak draw, berdelam jaro ke murah pihna. Temaji jawab Kapitan Buno, dalam bulannya bekle trip lama, tantra cut ali jipreh getanyo, nyan kerja jino berbagah sigra, bak tanggai 2 dalam bulannya, bak rijang sampo ulam no daya, tantra ji kirim jino ulam no, abeh ji pako ngan tupi wajah.